Phau Amos tshooj 20. Tus Tswv xa Amos mus rau Mindaunais mus tso nws cov kwv tij uas raug kaw lawm kom dim. Amos thiab Laumaunais ntsib Laumaunais txiv, tus uas ua vaj ntxwv kav tag nrho thaj av. Amos yuam kom vaj ntxwv laus cia luag tso nws cov kwv tij mus. Kwv yees li 90 xyoo ua ntej yug Yexus. Thiab tau muaj tiag thaum lawv tau tsim lub koom txoos nyob rau hauv thaj av ntawd lawm, vaj ntxwv Laumaunais tau xav kom Amos yuav tsum nrog nws mus rau thaj av Nifais, xwv kom nws yuav tau qhia Amos rau nws txiv. Thiab tus Tswv lub suab tau los rau Amos hais tias, Koj tsis txhob nce mus rau pem thaj av Nifais, vim saib seb vaj ntxwv yuav nrhiav koj txoj sia. Tiam sis koj yuav tsum mus rau thaj av Mindaunais, vim saib seb koj tus kwv Aloos thiab Mulakhais thiab Eesmas tseem nyob hauv qhov taub. Nim no tau muaj tiag thaum Amos tau hnov li no, nws tau hais rau Laumaunais tias, Saib seb kuv tus kwv thiab kuv cov kwv tij nyob hauv qhov taub tom Mindaunais, thiab kuv mus xwv kom kuv yuav tso tau lawv dim. Nim no Laumaunais tau hais rau Amos tias, Kuv paub nyob hauv tus Tswv lub zog koj yeej ua tau ib puas yam tsav, tiam sis saib seb kuv yuav nrog koj mus rau thaj av Mindaunais, vim tus vaj ntxwv ntawm thaj av Mindaunais uas npe hu ua Eethiaunas yog kuv ib tug phooj ywg. Yog li ntawd kuv mus rau tom thaj av Mindaunais, xwv kom kuv yuav tau thov rau tus vaj ntxwv ntawm thaj av, thiab nws yuav tso koj cov kwv tij tawm hauv qhov taub. Nim no Laumaunais tau hais rau nws tias, Leej twg qhia koj tias koj cov kwv tij nyob hauv qhov taub? Thiab Amos tau hais rau nws tias, Tsis muaj leej twg tau qhia kuv, tsuas yog Vajtswv xwb. Thiab nws tau hais rau kuv tias, Cia li mus thiab mus tso koj cov kwv tij, vim lawv tau nyob qhov taub nyob hauv thaj av Mindaunais. Nim no thaum Laumaunais tau hnov qhov no lawm, nws tau kom nws tej tub qhe npaj nws tej nees thiab nws tej tsheb nees luag kom txhij. Thiab nws tau hais rau Amos tias, Los kuv yuav nrog koj nqis mus rau nram thaj av Mindaunais, thiab nyob nrad kuv yuav thov tus vaj ntxwv kom nws yuav tso koj cov kwv tij tawm qhov taub. Thiab tau muaj tias thaum Amos thiab Laumaunais tseem tab tom taug kev mus rau nrad, nkawd tau ntsib Laumaunais txiv, tus uas yog vaj ntxwv kav tag nrho txhua thaj av. Thiab saib seb Laumaunais txiv tau hais rau nws tias, Vim li cas koj tsis tuaj rau pluas qav uas nyob rau hnub tseem ceeb ntawd thaum uas kuv tau ua ib pluag qav rau kuv tej tub thiab rau kuv cov neeg? Thiab nws kuj tau hais tias, Koj tab tom nrog tus neeg Nifais no, uas yog ib tug me nyuam ntawm tus neeg dag tuaj mus lawm qhov twg? Thiab tau muaj tias Laumaunais tau hais rau nws saib nws tab tom mus lawm qhov twg, vim nws ntshai tsam ua rau nws npau taws. Thiab nws kuj tau hais rau nws tag nrho ib puas yam tsav uas ua rau nws nyob rau hauv nws lub nceeg vaj, uas nws tsis tau mus cuag nws txiv mus koom pluas qav uas nws tau npaj. Thiab nim no thaum Laumaunais tau qhia rau nws tag nrho ib puas yam tsav no, saib seb rau nws txoj kev ceeb, nws txiv tau npau taws rau nws thiab tau hais tias, Laumaunais es, koj tseem yuav mus tso cov neeg Nifais no, cov uas yog tus neeg dag cov tub. Saib seb nws tau nyiag peb tej yawg koob, thiab nim no nws tej me nyuam kuj tau tuaj rau hauv peb, xwv kom lawv yuav los ntawm lawv txoj kev ntxias thiab lawv tej kev dag, dag ntxias peb, kom lawv yuav rov qab nyiag peb tej qhov txhia chaw dua. Nim no Laumaunais txiv tau txib kom nws yuav tsum muab nws rab ntaj tua Amos, thiab nws kuj tau txib Laumaunais tias nws yuav tsum tsis txhob mus rau tom thaj av Mindaunais, tiam sis nws yuav tsum rov qab nrog nws mus lawm tom thaj av Ixamaees. Tiam sis Laumaunais tau hais rau nws tias, Kuv yuav tsis tua Amos, kuv yuav tsis rov qab mus lawm tom thaj av Ixamaees, tiam sis kuv yuav mus lawm tom thaj av Mindaunais xwv kom kuv yuav tso tau Amos cov kwv tij, vim kuv paub tias lawv yog neeg ncaj ncees thiab yog cov yaj saub dawb huv ntawm Vajtswv tus tseeb. Nim no thaum nws txiv tau hnov tej lus no, nws tau npau taws rau nws thiab nws tau rho hlo nws rab ntaj xwv kom nws yuav tua kom Laumaunais vau rau hauv av. Tiam sis Amos tau txav zog los thiab tau hais rau nws tias, Saib seb koj tsis txhob tua koj tus tub, txawm li ntawd los nws tuag ntshe yuav zoo dua li koj, vim saib seb nws tau hloov siab lees txim ntawm nws tej kev txhaum. Tiam sis yog koj yuav tuag nyob rau lub sij hawm no hauv koj txoj kev npau taws, koj tus ntsuj plig yuav dim tsis tau li. Thiab ntxiv, tsim nyog tias koj yuav tswj koj tus kheej, vim yog tias koj yuav muab koj tus tub tua, nws tau yog ib tug neeg tsis muaj txim, nws cov ntshav yuav quaj tawm hauv av tuaj mus rau tus Tswv nws tus Vajtswv, rau txoj kev pauj txiaj ntsig los rau koj, thiab tej zaum koj yuav poob koj tus ntsuj plig mus. Nim no thaum Amos tau hais tej lus no rau nws, nws tau teb Amos tias, Kuv paub tias yog kuv tua kuv tus tub ces kuv yuav ua kom tej ntshav uas tsis muaj txim nrog, vim twb yog koj uas tau nrhiav ua kom nws puas tsuaj. thiaj tau ncav hlo nws txhais tes tua Amoos. Tiam sis Amoos tau tiv nws txoj kev tua thiab kuj tau thav nws txhais caj npab xwb kom nws tsis muaj peev xwm siv nws. Nim no thaum Vaj Ntxwv tau pom tias Amoos muaj cuab kav tua tau nws, nws tau pib thov Amoos tias kom nws tseg nws txoj sia. Tiam sis Amoos tau tsa hlo nws rab ntaj thiab tau hais rau nws tias, saib seb kuv yuav muab koj tua, ntshe tsuas yog koj yuav pub rau kuv tias kuv cov kwv tij yuav raug tso tawm ntawm qhov taub xwb. Nim no Vaj Ntxwv ntshai tsam nws yuav xiam nws txoj sia tau hais tias, yog koj yuav tso kuv, kuv yuav muab rau koj txhua yam uas koj thov, txawm yuav muaj ib rab ntawm lub teb chaws los tau. Nim no thaum Amoos tau pom tias nws tau tso soo tau Vaj Ntxwv laus raws li nws siab xav, nws tau hais rau nws tias, yog koj yuav cia kom kuv cov kwv tij dim tawm ntawm qhov taub thiab los mus nais los tseem yuav ceev lub ceev vaj, thiab koj yuav tsis npau taws nrog nws, tiam sis pub kom nws yuav ua tau raws li nws tus kheej xav nyob hauv txhua yam uas nws xav tau, ces kuv yuav tso koj, yog tsis li ntawd ces kuv yuav ntaus koj rau hauv av. Nim no thaum Amoos tau hais tej lus no tas lawm, Vaj Ntxwv tau pib zoo siab vim yog nws txoj sia. Thiab thaum nws tau pom tias Amoos tsis tau muaj siab xav ua kom nws puas tsuaj, thiab thaum nws kuj tau pom txoj kev hlub heev uas Amoos tau muaj rau nws tus tub Laj Mus Nais, nws tau xav tsis thoob kiag li, thiab tau hais tias, vim qhov no yog tag nrho tej uas koj xav tau xwb, kom koj yuav tso koj cov kwv tij thiab cia kuv tus tub Laj Mus Nais ceev nws lub nceeg vaj. Saib seb kuv yuav pub rau koj tias kuv tus tub yuav ceev nws lub nceeg vaj txij lub sij hawm no mus thiab mus ib txhis li, thiab kuv yuav tsis kav nws ntxiv lawm. Thiab kuv kuj yuav pub rau koj tias koj cov kwv tij yuav raug tso tawm ntawm qhov taub, thiab koj thiab koj cov kwv tij yuav los cuag kuv nyob hauv kuv lub nceeg vaj, vim kuv xav pom koj heev. Vim Vaj Ntxwv tau xav tsis thoob heev rau tej lus uas nws tau hais lawm, thiab kuj rau tej lus uas tau hais los ntawm nws tus tub Laj Mus Nais, yog li ntawd nws tau xav kawm lawm. Thiab tau muaj tias Amoos thiab Laj Mus Nais tau taug kev mus rau tom thaj av Midonais ntxiv, thiab Laj Mus Nais tau raug Vaj Ntxwv ntawm thaj av nyias. Yog li ntawd Amoos cov kwv tij tau raug coj tawm ntawm qhov taub. Thiab thaum Amoos tau ntsib lawv, nws tau tu siab heev kawg li, vim saib seb lawv tau liab qab, thiab lawv tej tawv nqaij tau yaig heev, vim yog raug tej hlua khov khov khi, thiab lawv kuj tau raug tshaib, yoo nqhis, thiab txhua yam kev txom nyem. Txawm li ntawd los lawv tseem tau ua siab ntev nyob tag nrho hauv lawv tej kev txom nyem, thiab li yam uas tau tshwm sim, nws tau yog lawv txoj hmoov tau poob rau hauv cov neeg uas tawm dua thiab nyaum dua tej. Yog li ntawd lawv cov no thiaj tsis kam mloog lawv tej lus, thiab lawv cov no tau raws lawv tawm, thiab tau ntaus lawv, thiab raws lawv ib lub tsev dhau ib lub tsev, thiab ib qhov chaw rau ib qhov chaw, twb mus txog thaum lawv tau los txog rau hauv thaj av Midonais, thiab qhov ntawd lawv tau raug txhom thiab pov rau hauv qhov taub, thiab raug xuas hlua khov khov khi, thiab tau cia nyob rau hauv qhov taub tau ntau hnub, thiab tau raug tso dim los ntawm Laj Mus Nais thiab Amoos.